lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Wahahaha. Lah, lu siapa lu? Aku adalah robot. Wahahaha. Robot apa jin? Aku jin, tapi robot. Yang bener lah lu. Jin apa robot lu? Jin robot, goblok. Berarti jin buat lu. Bodoh amat. Biasanya kalau nemuin jin begini, Mak, dikasih permintaan. Wahahaha. Baiklah, gua kasih lu satu permintaan. Lah, bagaimana ceritanya lu? Di mana-mana mah 3 permintaan jin. Kalau 3 biasanya lagi ada diskon. Sekarang lagi nggak ada diskon. Jadi 1 aja. Lu jin apa toko online sih? Ya udah nggak ngapa-ngapa dah. Gua mau minta cewek yang seksi, montok, gemoy, kaya, punya mobil, punya rumah, artis juga. Sanggup kagak lu jin? Wahahaha. Gampil. Tang ina, si Optimum Pride. Puking inang yan, Optimum Pride. Tang ina. Si Optimum Pride dong. Lah jin, kagak ada yang lain apa? Yang lebih gemoy? Ini udah limited edition, cuma satu-satunya di dunia. Udah nggak ada lagi. Ya udah kagak ngapa-ngapa dah. Bungkus.